Nabo ariyo nka babiri bato. Abaririmbyi nibo banzi bamwe, nuko arabo mbona rero mbonera ku ntuzo numvira mu iradiyo, abandi nkababona kumbonesha kure. Nubwo umwe niwe twashoboye kuganira. Inde? Witwa Fizo. Fizo. Ndekugira ngo ndakunda kuzumviriza cyane. Eka abandi usanga ndabumva gutyo nyene, kereka cyangwa ugasanga ndabibagiye. Gutamba twist? Twist. Batamba gute? Batamba bagenda basikegenya amaguru gutyo. Ashobora guhaguruka gatoya CK. Urakunda iki? Kinyamakuru Buja It. Bagashesi sasa. Bagashesi. Gire like, comment na share. Bareke bagire right comment and na share. Amahoro nshuti bakunzi ba Buja Hit TV, turamukije mwese, twifurije amahoro y'Imana yuko yokwamana namwe ibihe byose. Hama nkuko tuma tubikora, reka tubanze dukingurukira Imana, hama dusubira tubakingurikira kandi namwe abakunzi bacu ba Buja Hit TV. Uno munsi ndi kumwe n'umu legende, ndi kumwe n'umutama twese twakuze tubona kuri imbonesha kure y'igihugu, akaba azwi izina rya mbo, tukaba tuzi ku izina rya Munyari. Mbo twashimye ko tumubaza, tubaze byinshi kubyerekeye Igitega, tubyerekeye akazi kiwe, kubyerekeye imibereho ye ya misi yose, hama adute kuri nyene dusanzwe nyene ko turazi ko benshi mubonye muca mwicwa n'agatengo n'agatwengo. Amahoro. N'amahoro, n'amahoro, n'amahoro. Biraza neza. Biraza neza cyane mbere. Igitega baraho? Igitega baraho, barivyura, yego cyane. Hajya Igitega twavuga yuko umuntu Igitega hanini harimwa ibitoki, imyumbati, harimwa amateke, harimwa ibiki? Igitega bararima ibitoki, bararima imyumbati, bararima amateke, bararima n'ibiharage, amasaka n'ahatari cyane kuko bariko aragabanuka, nta kibaho cyane. Ego. Ati rero umuntu agiye gutemberera umuntu mu rugo rw'umuntu ntashobora kubura amateke? Oya, ndashobora kuyabura. Baramuronderera umushitsi ngo arondererwa ashitse, ego. Ku vyerekeye rero imibereho y'Igitega, abantu bameze gute? Igitega abantu bameze neza, baganira neza, usanga bifashe neza kandi bakirana neza ubiravye, ego. Ego, ni Buja Hit rero yashimye kumuvugana mutama. Mbe Buja Hit waruse? Buja Hiti. Hiti cyane. Reka subiramwe neza. Buja Hit. Hiti. Ava nakivuga nabi, mpava usanga ndayitutse. Hari usanga ndayitutse, ndakivuze nabi. Ni Buja Hit wari usanzwe ubazi none bo muri Buja Hit? Oya, niwe wa mbere mbonye mbere, ego. Wumvise Buja Hit wowe watahura iki mutama? Bujete reka nashobora gutahura bujete, oya nukuri. Rero je namubwira tumubaze rero ivyerekeye akazi kiwe. Mbe akazi kabona kagenda gute? Akazi kagenda neza, turagakora neza kabisa, ego. Ahanini baravuga yuko n'Imana irabashigikira cyane. Imana iradushigikira kuko turakunda no kuyisenga, turakunda kuyambaza, ego. Mu byo tuvuga n'ibyo dukora kenshi tubanza bisaba Imana ngo bize kugenda neza, ego. Hari agakintu kabona igeze kubona kumbonesha kure y'igihugu mukina muvuga ivyerekeye abakehabwenge. Mbe bujyanye abakehabwenge kweri baracabaho mu bantu kweri? Abakehabwenge barabaho bivanye n'ukuntu ibintu biza. Hari igihe usanga umuntu kare yari afise n'ubwenge bumeze neza, hama ugasanga birahindutse, usanga ubwenge bwe bukora nabi. Ariko rero hariho abakehabwenge bavuka bameze gutyo nyene, bavuka bameze gutyo nyene, ugasanga ntibatahura neza, ugasanga n'ibyo mubwira ntashobora kubitahura. Bari habo bakabita bakehabwenge. Mu bisanzwe sinzi iri zina bita mu Kirundi mugome, hari abo bita ibigugu. Ibigugu biba bimeze gute ibigugu? Ibigugu n'umuntu nyene avuka atakwameze, akura atakwameze ubwenge bwiwe, ni ukuvuga agiye nko mw'ishuri ntiyoshobora kurenga mu wa kabiri. Aba ari ikigugu. Naho vyogenda gute muga simbuze ko abadashobora kurenga uwa kabiri bose ari ibigugu. Arashobora kuba atorenze uwa kabiri, muga ugasanga ubwenge bwiwe buragize burakora. Ariko hariho uwundi naho mwa mwahuye tusubira kumenya ko mwahuye, utomubaza ati canke uti ndangira kwa naka, oya, canke utangwa kwibaza ivyo uriko uramubaza, kwibaza ivyo uriko uravuga ivyo ari vyo. Sawa sawa, uwo niwe rero baheza bakita ikigugu. Muri no misi rero dusa dusubira n'abaza tuja mu bindi. Kwanza muri no misi hari ubu bavuga yuko ngo ubuhinga bwaragwiriye, ngo haje ngo ma WhatsApp. Mbe wowe urakora WhatsApp mutama? Ko ndayikoresha. WhatsApp ndayikoresha. Uruvugana n'abantu? Turatuvugana n'ukuri. Turavugana n'abatari bake, mbere nabo mu bihugu byo hanze turatuvugana. Abo hanze bohemta. Nabo hanze muga baje bava ino, kuko jewe nta rundi rurimi nzi. Nagira uvuge, Oya, abazungu tuvugana, ko nta kizungu jewe nzi. Nta n'ikifaransa uzi? Je mvuga Ikirundi gusa. Ego, mubo muvugana umva bakubwira gute kuvyerekeye ibikorwa byawe? Kenshi usanga banshimira bati: "Wewe n'ukuri ibyo ukora biratunezera." Yego, bati: "Ibyo dukora biratunezera." Hama rero bakaheza bakanshimira, yego. Turetse ivyo gukina ama nuvuga ninde ko bijya twumenyereyemo, nta kandi kazi usanzwe ukora muta? Je kandi kazi sanzwe, kereka nko mu misi iheze nyene naririmira ivyanje, ariko nibo nyene ndashobora kugenda ngakora utuntu duke duke, ari nko gushira amase aho bariko baratera utuntu, ivyo ndashamo ngakora ibindi ugasanga. Ari wambwiye ko ruguru ufise myinshi wisha, ufise abantu ukoresha? Oya, nta bantu benshi nkoresha, n'abantu nkoresha muga hariho abamfasha nyene, bakaza bakamfasha kurima. Ego. Ego, na cyane cyane je ndakeneye kumenya rero, mbega abandi bimeze gute hariya? Abo mukinana ninde, bamerewe gute? Abadukina ninde bamerewe neza nyene. Ego, turahwanira hamwe, turafise iminsi 2 mu ndwi, hama tugahwana rero, tukahanahana ivyiyumviro. Tumaze kubihanahana rero, tugaca tugira ico twokora, ico twobivugako. Ahanini, nimba atari banga, ahanini uwandika zijya ninde? Umwe wese azana icyumviro canke ari byo bisanzwe byanditswe? Kuva umuntu wese arazana iciyumviro, ico azanye rero bagaheza rero bakagikorera ko. Umwe wese arazana iciyumviro, hanyuma rero tugaca umwe wese agakizana undi akakizana, tukaducaguramwo iciyumviro coba cihuta cane. Ico cihuta tugaca tugikorera ko, tugahanahana ivyiyumviro ingene twogikora. Hama rero kikavamwo ikiganiro. Gaca kibamwo ikiganiro. Ego. Mbega nk'ikintu kigeze kubaho utazopfa wibagiye cyagutwengeje cane n'igihe? Ikintu cyambaye ko cantwengeje, none ko umaze gutwenga byinshi, ubu noba nkimenye ivyantwe ibi byo nyene dutwengeye ngaha si bike. Ubu ivyantwengeje ni byinshi, navyo noharura ngo menye, oya, nukuri mbere wowe untumye umuzi w'ibuye. Ego. Vyokugora cane. Vyongora. Ni byinshi nama ntwenga, yego. Mbe hajyanye urubatse mutama? Ego, ndubatse, yego. Umupapa Cane. w'abana bangahe? Umupapa w'abana 9. Uwa mbere akaba afise imyaka ingahe? Wa mbere ngira ngo ariko araba imyaka 40 mu bisanzwe. Arakuze. Yavutse 75, kugira ngo ushoboye guharura, sinzi ushobora kumenya imyaka bafise. Uwa nyuma, duce tufite uwa nyuma. Uwa nyuma aracari mutoya, kandi mbwa si muto, arakuze. Uwa nyuma yavutse mu 90 kuri ubu na kangahe? Ndakuba ari Uwa nyuma? Uwa nyuma. Numva urakuze, urakujije cyane, kandi numva yuko abana baburiye cyane. Baraburiye n'ukuri. Ego. Muri abo bana banje bafise abana batari bake nabo. Numva bose hamwe abuzukuru banje bararenga 24. Abuzukuru, ufise abuzukuru? 24. Mama w'abana. Ego, ariho n'ukuri. Ariho cane. Kandi ubuzima buracagenda neza? Ego, buragenda neza. Nturaronka akuzukuruza ariko? Oya, ntakuzukuruza karaboneka, muga nibaza kari hafi kuboneka. Kurumva abo buzukuru banje urumva ko bariko barakura. Mugabo muri abo buzukuru nta numwe ararongorwa canke Oya, arongora? nta mumwe ararongorwa mu buzukuru. Ego, kumbure abantu mushaka kuvuga ati: "Mbega ko yagize abana benshi, mbe gaburira?" Ugati abandi bakavuga ngo amatongo yaraje. Amatongo yaraze, mugabo ibyo ndabagaburira nk'ubu nugira ngo bose ndacabagaburira, oya. Urumva nk'ubu muhiri wanje hasigaye nk'abana batarenga batatu. Urumva rero sinobura ibyo ngaburira abana batatu, naho vyogenda gute, ntivyumvikana. Uno munsi uri Bujumbura, mbega uduze ruguru bakubaza gute Bujumbura? Woca uvuga ko ibijumbura bimeze gute? Abantu baca nyene baza banyakira igishika, urumva nk'abimuhira iwanje baca bambaza bati: "Bujumbura ubonye bimeze gute?" Ko hari n'abatarahaza, kuko bo nka bose abimuhira bo barahaje. Muga hariho nk'abandi usanga bataraza, aho nk'ababanyi bo mu mihana baca ati: "Uvuye i Bujumbura?" "Mvuye i Bujumbura." Bati: "Ameze gute?" "Ni meza, amazu yaho ni menshi cane." Ubu dushobora babwira n'ifite ya televiziyo yanyu. Vyagute? Bene haiti na bene nayibagi zabwira nayibagi ya televiziyo. Bujahidi. Bujahidi, bavuze ngo ni haiti. Uri kumwe na Nababwira narabonye Beni. Cameraman CK. Na CK. Bashanze bababwira n'ukuri. Mbe hajya wewe ukiri umusore, akazina bakwita cyane kare kameze gute? Akazina banyita kera, banyita gutwi kumwe. Kubera iki none? Saje ko naje nakiyise ntazi icyo ngomvye kwiyita. Nako nari nariyise, mugabo rero burya rero nubwo nakiyise, kandi burya rero ikintu mugize co mu nyibutsa kiratinda kikavamo ikintu. Hariho igikino bakina muri radiyo yayo muri Kongo yitwa Bukavu. Hariho umukenyero yitwa Shingo Moja. Urumva rero nari numvise ko shingo ari izosi, hanyuma ngomba kubyitiranya niyita gutwi kumwe. Muga ivyo uko nzokina amafilime canke kuri televiziyo ntavyo nari nzi ko bizobaho. Ariko ndumva ko yari inkomoko. Ico gihe iryo zina bararinyise gutwi kumwe, gutwi kumwe, gutwi kumwe, bahava bararyibagira mbere. Hanyuma rero Mu nyuma rica rirafata uko. Aho mariye gukina intuze rero, ivyo vy'intuze banyita Munyare. Munyare mugana rya ryavuye ku kuntu twakinye igikino cavuga urumogi. Hanyuma iryo zina ntaco ryasigura, gusa twarikoresheje ko hariho umuhungu yanywa urumogi cane iwacu yitwa Munyare. Hama rero ni kugira ico kintu kiryohe dukoreshe izina rya Munyare. Barabishima, batego ni Munyare. Mugabo mpejeje kugikina baguma kuri iyi nyita, nkaryanka, ntigira izina rye nkisima kumva muri iyi nyita. Hanyuma mpava nsanga umunyare kandi ni igiti kibanguranya abantu n'abandi. Bagishira mu ntuze mu murima kugira ngo uyamenye iwe, undi akamenya iwe. Ni nanje reka ndagemange nzobe akarimbi ko kwereka abantu ibi ni ibyiza, umuntu ntagende hari bibi, ahubwo aje ahari ibyiza. Iryo munyare rero ntararigumya rero. Urumva n'akarimbi n'uyu munsi. Mutama Munyari kabisa, urumva n'izina ryiwe ryavuye muri ninde. Kumbure umuntu wo muri famille wawe witwa Munyari avuga ati: "Reka turikoreshe muri ninde, kumbure bigende neza." Kandi byagenze neza, kandi ryari izina ryiza ryahanura. None mutama, ni ikibazo nca ndonka ubu nyene. Muri no minsi baravuga yuko ngo ikizi ngo ibintu ngo nikitwa imisore ya mu bihe byanyu, wowe ubibona nawe? Bigenda bihinduka, sinzi ingene abantu batabitahure reka, kuko ibintu bigenda bihinduka. Ariko hariho kwitwara nabi mu bintu bibi no kwitwara nabi mu bintu bihinduka. Nk'akarorero, nibuka kera muri izi pantaro zanyu, izi wari kuzizana mu gihe twebwe twaruka, bari kumutera n'amabuye. Ntizari zemewe. Oya. Twe twambara ipantaro iyi ifise hasi ngira ngo isanimetero hafi nk'100, urabona nk'100, hamwe ikirato kitaboneka. Pate. Pate bayita pate canke pacanga. Pacanga. Nk'iyo yiwanyu rero bayibonye, bakwita ko wambaye kapfukamutoni, akantu ko kuja ku mwonga nyene, ahantu hari umwonga umeze nabi. Ariko ubu nizo zemewe. Biratangaje. Ibintu byose bigenda bihindagurika. Rero hari usanga uwo mwifato w'ubu ukenewe nawo. Hanyuma nk'ibyo twavuga tudahuriza ko bavuga yuko aba bana mwebwe bubu usanga mukunda ibisagara cyane, nk'ubu nkawe ushobora kutazi hariya mu mihani hariho ukuntu hameze. Ushobora kuba na mbe uvuka ino none nanjye ndakubaza nubwo ntamenyesha amakuru. Urabona ubu nta muvuka ino, ivya ruguru ntubizi. Nyene abantu bifata kuko nka kera baragira ingo bakazitira, hama bakugarira, bagashirako imyugariro, ibiti bashira mu ntuze mw'irembo. Nk'akarorero, umuhungu yagomba kuba ari we yugarira, kandi yagomba kuba ari we avyuka kare mu gatondo akaja kugurura. Ivyo rero nk'uno munsi na hariya ruguru nta bikiriyo. Yego. Baravuga yuko ngo nihinduka ryarabaye n'iryo mbo baravuga yuko ngo abahungu bo ngo ba kera ngo bari bazi kenshi ngo kuvyo kuresha, ngo abahungu bo ngo ntavyo bazi. Abakera ntawovuga ko bari bazi kuresha cane, kuko ubwa mbere na mbere hoho ntibabonana n'abakobwa kenshi. Ntibabonana n'abakobwa kenshi, mugabo rero aho babonaniye hose barareshanya nyene. Yego, barareshana ukuri. Ariko rero sumva ko basumbye abubu. Ubu nyene fata telefone yawe, injira muri Play Store canke muri App Store, rondera mu kwandika ijambo Buja Chat, telecharja Buja Chat, hitamwo ururimi rukorohera gukoresha, Ikirundi, Igiswahili n'Icyongereza. Mu kwiyandikisha ukoresha nimero ya telefone yawe, ukaronswa code. Ituma uronka uburenganzira bwo gukoresha Buja Chat canke ugakoresha email yawe, munsi ukuzuza amazina yawe hamwe na mot de passe wifuza. Kurikiza ivyo usabwa, ni ku buntu. Buja Chat ni application imwe ikoreshwa mu buryo bwinshi butandukanye, bitagusaba izindi muri telefone yawe. Rungika ama audio, amafoto n'amavideo, uhure unaganire n'inshuti n'abagenzi mwabuze ku zindi mbuga mwari mumenyereye gukoresha. Buja Chat iduhuza twese. Kuko abo simenya n'ukuntu barisha ubwa mbere ho. Uriya ta. Yatari. Kera ho ubu byaraye, ubu uri umukobwa ushaka kumutwara nko ku kiyaga, mutembere, muvuge neza. Mbere kera murotse dufate umukunzi wamutembereza? Mutembereza ubwa mbere ahantu mwakunda guhurira, naho mwari mugiye gusenga, mujeye kupfa gusenga rero kenshi no mwahurira. Hama rero muvuye impande y'isengero, mukamanuka hepfo gatoya, mukaganira, cyangwa mugataha muraganira. Murashobora gutaha muraganira nyene. Hari nk'abafata urugendo rurerure nk'ibirometero 5, 6. Urumva umuntu mujanye mu birometero 6, Muba muvuganye vyinshi. Muba muvuganye vyinshi. Murashobora no kwicara hasi, mukaganira neza, hama mugava musezerana. Baravuga yuko ngo nuvuga ama mariage, ingo z'ubu ntizikiramba nk'iza kera. Bibona biva ku hanini mutaho? Z'ubu biva ku vyiyumviro bitari bike. Nk'akarorero, usanga abantu bashobora kubana kuri ubu barabonanye n'abandi bantu n'ibintu nk'ibyo. Baramaze gukorana ko n'abandi hari. Abandi hariya mu wakaza rero, baba bantu ugasanga ntibigikomeye cane, canke nyene nk'umugabo yakura cavuga atoya we ntitugikwiranye, wawundi agaca aterera hariya. Ivyo birashoboka. Hanyuma kandi mugabo bishobora kuva no ku bintu vyinshi ubuho rero, kandi bigiye kuzoyangara. Gute rero? Bizoyangara, wambaza uti: "Mbega wowe uraraba WhatsApp?" Ehe, aho nyene. Uraraba WhatsApp, yego. Tuyangara kubera WhatsApp. Izindi mbuga, WhatsApp umenga yo ni n'ibisanzwe, nta bintu bigoye bihari. Izi zindi mbuga za YouTube, Facebook. Facebook, YouTube n'ibindi, izo zizokonona ingo. Kandi mu kuzonona rero, aho babereye bahinga baza bakubwira ko bagira bazubake, kumbe bagira bazisambure. Hari uza kwereka ngo twigisha abantu ingene bo kubana neza, babana neza, agaca amenagura amabanga yose. Agashira ngaho hasi. Agashira ngaho. Abantu ukazosanga babiraba rero bati: "Noneho karabaye." Agaca bigenderamwo, usanga ingo zirasambutse. Kumbure cyane jewe novuga yuko noba naryohewe kandi noba natewe iteka cyane ryo kuvugana n'umutama. Kumbere jewe nakuze mbona kuri imbonesha kure y'igihugu, ariko nkaba namubonye, nkaba ngeze ku myaka 20 irenga, akaba ariyo kubona mutama. Ndaryohewe cyane. Sa? Ndaryohewe cyane. Baryohewe, uryohewe n'iki? Ndaryohewe ko Mana yanje, yego. Nawe waryohewe? Naje naryohewe kubura tuganira n'umusore avuga neza, afise n'ubwanwa bumeze neza. Yego, yanezerewe. Rero dufate nk'ubu yaguteye mu rugo yuko Nakufata neza, yego. Nafuma ndaba nk'abagenzi tubana bakarondera utuyoba, bagaca batubabura harya, gacubora beregeta bukebuke. Ego. Uko byari kugenda. Ego, mu gihugu ubu nyine tubisa mu kigandaro iwanyu, mwavyakiriye gute? Twebwe byaratubabaje cane, byaratubabaje cane, kubera uwo mukuru w'igihugu n'umuntu yadufashe neza. Ego, yarigeze kutwambika costume twese n'ibirato byose. Ego, ni ukuri byaratubabaje cane. Mbere ico gihe yaraduhaye n'umuduga, nuko wahuye n'ingorane barawugonga turatabagara, ariko rero yaradukoreye ibintu bidasanzwe. Hanyuma si ibyo gusa rero, byo n'ibyo yakoreye twebwe nyine abo muri Ninde. Yari umuntu yatwaye neza, akita abanyagihugu, akabagendera, akabasanga muhira n'ibindi byinshi. Abantu benshi ukumva abo yagabiye ibintu, yagabiye inka, abo yagabiye n'ibindi byinshi gose. Ego, n'intwaro yiwe yashoboye gukora ku mitima abantu batari bake. Niki kimuzokoma mumwibukira? Icyo tuzomwibukira ko ni uko yatugendeye kuri nk'icyo gihe, yaratugendeye, turaramukanya, ego, turagwana no mu nda mbere. Ibyo urumva byaratunezereye cyane. Hanyuma ibyo yakoze mu ntwaro, urabona byo kuvuza abana bato bato kugera ku myaka 5, ni ibintu tutari twari twarabonye na rimwe, ntabyo twari twigeze tubona. Hama hakaba n'ibi nyine byo ku. Abavyeyi bakibaruka ku buntu, kuko ndibuka umuntu umwe yarinze kugurisha agatongo kubera umugore we yibarutse. Urumva rero kugira yibaruke, asanga agatongo karagurishijwe kubera amahera menshi bashobora gutanga. Ko iyo bigoranye bakamukora byo bita césarienne, hariho amahera baca batanga asumba ayo bategeza gutanga. Ayo mahera ugasanga abaye menshi menshi, kuko yashamarayo n'iminsi itari mike. Urumva rero ibyo rero ko ari ikintu umuntu atazomwibagira. Ibyo ko byaje kuri igihe yatwara, tuguma tuvyibuka. None nka mugenzi we agiye kubandanyira ageze mwamwe kutwumva ko undi. Twamwakiriye neza nawe nyene. Tukaba turindiriye nawe nyene ivyazodukorera, ariko turizeye ko yabanye n'uriya nawe nyene ngira ngo azokora vyiza nyene nk'ivyo wundi yakoze. Twitege Uburundi bwiza rero. Ego, twitege Uburundi bwiza, ego cane. Uburundi busumbirije bwo mu myaka yahera. Ego, kuko n'ubundi vyariko biraza, kuko n'ubundi uko ibintu vyari bimeze ntivyasa n'ivyo myaka yahera. Aba igisagara canyu ca Bujumbura caragutse, imiduga ni myinshi. Mbehagera urazi kunyonga imodoka? Oya, ntavyo nzi. Ntavyo nzi. Akamoto? Oya, n'akamoto ntako nzi. Ikinga? Agakinga ndakazi. Ikinga ndakazi. Ego, ariko mu basabaze ikinga. Agakinga barakazi nabo nyene, ego. Urabona ko ndiko nasaza, bo bongera ngo barazi no kukiruka ko gose. Barakiruka kweli. Bakiruka bagaparariza gose. Kubura ati gatsubitse raje mu by'umuziki gato, mbe nabo ariyo nka babiri bato. Abaririmbyi nibo banzi bamwe, nuko arabo mbona rero mbonera ku ntuzo numvira mu iradiyo, abandi nkababona kumbonesha kure. Nubwo umwe niwe twashoboye kuganira. Inde? Witwa Fizo. Twarahuye, turanaramukanya. Abandi usanga ndabumva gutyo nyene, kereka cyangwa nk'ubu ugasanga ndabibagiye, nk'ubu usanga ndabibagiye, ariko barahari, ntabuze abandi nibo bazi. Mbe nka Fizo Ndikugira ngo ndakunda kuzumviriza cyane. Eka mugabo ziraryoshe. Ziraryoshe. Abandi nabo nzi n'abaririmba indirimbo Z'Imana. z'Imana nka Apolineri, uwo ndamuzi. Hariho n'abandi usanga bafise imigwi baririmba ijambo ry'Imana. Benshi ndabazi. Ego. Ni nani kumbure hanura ugwagu nugiye nyifumbure rwo kwikurikiza mu kwifata? Urwaruka rw'ubu, ikintu bokwifatamwo, barakwiye kubaha. Kubaha umuntu, akaraba uwo ariko baraganira, akamuha icubahiro, kuko kenshi urabona ntitunganya imyaka. Nka kera warasanga nk'ubu nka jewe ukungana nk'udukobwa tukiri duto duto, wasanga tutinya, ariko nk'ubu ashobora kuza nyene akabona umenga murangana. Agakobwa kiri gato. Kakiri gato kagomba Kakwihanga. Kagomba kuvuga utujambo nyene, ugasanga turakaze cane. Urumva nk'ako kantu, urumva ko usanga kameze katameze neza. Neza, Katameze neza, ego. Kanyuma kandi abantu bubu usanga nyene imitwe kandi vyavuye kuri vya bindi twavuga vy'intuze, vya mwebwe turaba mu Mu WhatsApp. Mu WhatsApp n'ibindi, usanga bituma vyubahura abantu, ugasanga rero ntibitwara nkuko bahora bitwara. Kumbure rero bitwa Bitware neza, bamere neza, kuko iyo batitwaye neza, raba nk'ubu haradutse n'ibyo kunywa imogi. Imogi. Hari ibindi numvise ngo byitwa booster. Booster. Booster bwo ngo ni ubugesera. Urumva nk'ibyo byose ko bigoye. Ahubwo ibi babizibukire, kandi n'ibyo byose biboreza iyo babizibukire, kuko usanga byona. Mbega umuntu anyura urumogi aba ameze gute? Umuntu anywa urumogi. Rwamushitse neza. Ya, rwamushitse birashika hata ubwenge. Nk'akarorero, uwo nakubwiye, uwo nakubwiye yitwa Munyare, wewe yararunyoye mugabo apfa akimeze neza. Hariho umuhungu yasize, muravyo woca ugira ubwoba. Uko nari imeze ico gihe nakina iyo ntuze yorore, nawe niko ameze. Umuravye ntiwosubira kumwura urumogi naho wari urutanguye, woca uruheba. Booster yoyo gute? Gusa numvise ngo nuko yiyaga, ngo ariyagaza, ngo nta n'amazi aba ashaka ko amugerako, kandi ngo ashobora nk'aho turi ngaha, niyo telefone yawe yoza akayikwaka yibaza ko utamubona, n'iyi mikorofone uriko urakoresha yoza ayitwara yibaza ngo ntumubona. Urumva ko bigoye. N'iyo kamera burya ariko arakameresha, ahaje yoca ngo ayigerageza kuyimwaka yibaza ko atamubona. Urumva ko biba bigeze kure cyane. Hama kandi iyo ngira nagoye no kugira ngo uyihebe, ngo umaze gutangura kuyinywa, kuko ngo uyihevye za ibintu. byahindutse, ukumva uri ahandi hantu. Mbere nk'uwayibuze ngo arashobora kugusanga aho uri, arashobora no kukubita kubera yayibuze. Iyo ni booster, iyo ni booster, ikaba ni na mbega ku ruhande rw'inzoga ho, ubisore yuko muri misi menga byaraye inzoga cyane. Barahara inzoga cyane, ariko n'inzoga burya si nziza n'ukuri, si nziza, kuko nazo nyene urazi uwazinyoye usanga yahindutse. Ico gihe usanga avuga amajambo ayo ariyo yose, usanga atako womufata, amajambo agacanisha ko hanyuma aragahava agenda aratemba rero. Atemba, agenda gutya, agenda gutya, akava agomba kwikubita hasi. Mba kwiza ari ingorane. Ingorane cane. Umva rero ko bigoye ivy'inzoga. Ni kuko nk'umusore basi yo bashaka kuziheba, yotangura guheba anywa nka zingara? Yoza aramanura, kuko jewe natanguye Kuko hari abamaze ku kazi ye. Abo bamaze kugera ku ikaziye rero buca bagereza bakaca bagabura. Kabiri. Bakaza barafata inusu y'ikazi. Birahera kumbura ifashe iyo ngeso, afashe iyo ntumbero. Agenda aramanura gushika azonwa nki amacupa abiri, bakazomanura gushika azonwa icupa rimwe, hanyuma agahava hagarika byose. Tuvyizere wa wundi aranywa ikazi kazoca anywa, azonywa, azoja kwifana. Azohora acuca akaja kwifana nyene. Ariko wowe agafana? Agafana ndakanywa, uko nyene ifana usanga ziri ubwoko bwinshi, yego. Kumbure ni nk'ikibazo canje ca nyuma, ego, ca dusozera ikiganiro cacu. Ni bavuga atama ba kera ngo mu vyerekeye gutamba ukanyukura mutabusha imisore y'ubu ngo nikizi ngo mutama waruzi. Ni vya biri nyene biva ku byo baba bageze ko mu gutamba, abona intambo zigira zirahinduka. Nka twebwe kiriya gihe hariho umutindo bita twist. Twist, uretse gutamba twist? Twist. Batamba gute? Batamba bagenda barasikegenya amaguru gutyo. Ashobora guhaguruka gatoya CK Nilikutana na musele moja alinambia anataka. Bica bigacika. Yarabisha bigacika. Uwo mutindo wari uwo muri Kenya rero. Hanyuma uratinda uravaho, hava haragaruka rero umutindo wo muri Kongo, icyo gihe yitwa Zaire. Bararirimba bazanye umutindo bita bushe, kandi batamba nyene gutyo nyene. Hari harabayeho na bushe 69. Yari yarimeze gute rero? Nako nyene bagera nyene gutyo nyene. Bakatika nyene. Numva byari bimeze neza cyane. Bazana ivy'ikizungu, ntambo z'ikizungu. Byabo bandi bashasha. N'ibindi byinshi. Ariko Rero ivyakara byari biryoshe ahanini. Nivyo byari biryoshe, byari biryoshe, byari biryoshe. Ego, kumbura dusuzira ikiganiro cyera kumwe na Ega ayo mazina ye aragoye, igituma aragoye byose kurinda. Beni. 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 Ryari ryoroshe ko ari indome zibiri gusa. Beni. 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 Nivyo. Cyoroshe cyane. Riroroshe, riroroshe. Urakubona iki? Kinyamakuru Buja It. Bagachensi sasa. Bagachensi. Ngo corona ngo tsige turamansha. Biraborohera mwe nk'abatama bake. Gute rohera utugira gutya. Gutya. Ubu urabona ko bikwiye kugenda nk'uko nyene za nambo za kera ho kuramukanya tugwana mu nda, kuko Abarundi dukunda uramukije umuntu mu nda urumva umengo uramukije kandi mu Tukwiye kuba turabireka. Barundi turakunda cyane. Kandi izotuma yuko twangana ngo nuko ngo twagize oya. Urakoze cyane, mutama. Murakoze namwe. Ego. Jayce, muri kumwe na Benny Behind Camera CK Professional, kumwe ndashobora gusaba mutama abwira bagire subscribe hariya. Bagire subscribe. Bagire like, comment na share. Bareke bagire like, comment and na share. Oya, biragoye. Ntuzagire kugira subscribe rero. Bye.